Byenveni CICCS pour nou konferans lapres pour en mizazour lo progranm finansman pour kit dimoun dan lanplwa oubyen sa ki apel FA4JR. Avek nou pour sa konferans lapres i Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, pour koz lo sa progranm e mon toudswit pas parol avek SS Payet pour son deklarasyon. Mersi, Marietta, e bonzour tou bann zournalis, tou dimoun ki alekout, espesyalman bann biznes. Nou pe anons nouvo prosedir pour lasistans finansyer pour mwan Out ziska Desanm. E sa pour reste azir avek bann lanons ki'n ganny fer oparavan. Parey pour mwan Zilyet, letan nou'n konmanse, pour lasistans finansyer pour bann anplwayer ki anploy travayer, i pour zis bann Seselwa ki dan lanplwa. Se sa bann Seselwa, i pou bezwen fer sir ki zot ti dan lanplwa dan sa bann biznes depi Avril, e ki zot ankor dan lanplwa ziska prezan. Sanmenm sa ki nou pou donn lasistans finansyer. Me tou bann biznes, zot pou bezwen soumet, parey nou ti'n dir oparavan, zot payroll Zilyet lo sa online portal ki nou'n mete. Me nou'n vwar ki annan zis 990 biznes ki'n fer li ziska prezan. Nou pe ankouraz bann biznes pour fer li avan Vandredi le 21 Out 2020. Si letan semenn prosenn, letan nou konmans peye, i annan biznes ki pa'n fer li, nou pou zis tir zot dan sa lalis ki nou pou fer peyman semenn prosenn. Savedir, nou pe ankouraz zot la, i annan en semenn pour zot fer li, pour fer sir ki zot soumet sa July payroll. I annan ankor ki'n anmenn nouvo dimoun dan lanplwa, nouvo travayer Seselwa. E pour sa bann biznes, nou pe dir zot ki nou, nou pou pey dimoun ki ti dan lanplwa an Avril 2020. Savedir si ou'n deside ou pran en nouvo dimoun dan lanplwa apartir Zilyet, nou pa pou kapab pey sa bann dimoun. Sepandan, nou pe ankouraz zot pour servi sistenm SETS ouswa bann lezot sistenm ki Departman Lanplwa in met an plas. Sa bann dimoun ki dan sa bann sistenm. Par egzanp, si ou vwar ki ou ti annan ou 10 travayer, e ou ti annan ou 10 travayer, sis ladan ti Seselwa e kat etranze, i annan kat etranze ki'n ale, e ou anvi ranplas li avek Seselwa, ou kapab fer li through SETS. Savedir SETS, i annan bann dimoun ki available, servi sa bann dimoun, vi ki sa bann dimoun i deza pe ganny peye avek financial assistance avek gouvernman. E menm avek, par egzanp, bann graduate ki'n retournen ki zot pe ganny lasistans avek Departman Lanplwa, servi sa bann graduate ki'n fini anrezistre avek Departman Lanplwa, zwenn avek Departman Lanplwa, ganny sa bann data e recruit sa bann graduate. Me ou pa pou kapab zis al anploy dimoun dan sistenm, striktir ki egziste, si pa dan striktir ki egziste, zis pour nou donn sa financial assistance, akoz sansan financial FA4JR pou napa, pou annan en pe dezord, ou kapab dir, letan nou pe donn lasistans. Me nou pe dir ki letan zot anvoy payroll pour fer sir osi zot pe met zis Seselwa lo la, e osi zot in fini fer sa capping 30 000. Savedir si en dimoun pe ganny 60 000, nou pou asiste li zis sa 30 000 e pou fer sir ki letan soumet ou payroll, i zis sa 30 000. So nou pe ankouraz bann biznes pour fer li lo sa online portal avan Vandredi le 21 Out 2020. Nou, letan zot pou soumet sa aplikasyon dan zot online portal, nou pou fer nou bann azisteman, apre nou pey zot direkteman dan zot kont, parey in ete dan lepase. I annan bann biznes osi ki'n fini eligible depi Avril ziska Zilyet, ziska Zen zot ti'n fini eligible. So, otomatikman zot pou ganny peye, me selman zot bezwen zis soumet zot July payroll. Me si zot pa soumet, la menm la ki nou bezwen retir zot lo nou sistenm ziska ler zot soumet li. I annan bann biznes osi ki nou vwar ki kekfwa tou le mwan i pran azisteman lo dimoun ki pe kite, akoz ki mannyer labour market i ete, nou'n vwar ki annan dimoun ki'n kite, kekfwa ki'n ganny en lot loportinite dan en lot sekter. Dan sa bann biznes ki zot pou fer, zot, vi ki zot payroll, zot in fini soumet zot payroll an Zilyet, zot pou bezwen zis soumet lo sa platform online ki nou pe mete konmansman Septanm, zis advise nou lekel sa bann dimoun ki'n kite, avek zot NIN, avek bann detay ki nou pe demande e ki zot saler ki zot ti pe gannyen. E tousala i pou lo sa online portal konmansman Septanm 2020. Savedir zot, Si zot in deza soumet zot payroll an Zilyet, zot pa bezwen tou le mwan donn nou en nouvo payroll, me tandis zis advise nou sa bann dimoun ki'n kite pour nou retire lo sistenm. Pour bann dimoun ki self-employed, bann endividyel, otomatikman nou pou anvoy zot bann detay avek SETS, ki SETS pou kontakte zot bann scheme ki egziste, sa kat scheme ki egziste dan striktir SETS. E sa SETS pou kontakte zot, zot pa bezwen kontakte SETS direkteman, bann lenformasyon ki nou'n donnen sorti kot FA4JR Committee. Konmansman Out osi, nou pa pou aksepte okenn aplikasyon si pa ganny fer online. Akoz ki nou pe fer sa, se nou anvi en pe nou bann data, akoz ki nou'n vwar an Zilyet, letan nou'n met tou le de striktir an plas, dimoun ti kapab fer li online, apre dimoun ti kapab fer li hard copies, dimoun ti pe fer tou le de. Me sa i anmenn en pe dezord letan nou pe fer nou bann statistics, nou bezwen al asiz en bon pe anler ou pe assess en dokiman, e ou'n fini vwar, ou'n fini assess li online. So, konmansman Out, tou aplikasyon bezwen ganny fer online. E mon konnen kekfwa i annan dimoun ki bezwen led pour online laplikasyon. Nou pe met sa nimero 190, sa hotline, e sa zot kapab call staff Minister Finans pour donn zot en pe gidans, vi ki sa bann form i vreman senp, me pour donn zot en pe gidans. E osi zot kapab vizit kot Minister Finans, Victoria, Liberty House. Me avan zot fer sa, zis call hotline pour rod en appointment, akoz nou pa anvi zis en kantite dimoun i desann. Zis call e ou ganny appointment, apre i ava dir ou kan ki ou pou kapab vini, zot ava asiste ou. Apre osi nou pe travay avek SETS. SETS pe met an plas bann striktir zot osi pour asiste dimoun apartir Zedi. Nou pe zwenn avek zot in the next 3 days, dan sa prosen 3 zour, pour fer sir ki zot staff osi i ganny train, ki bann dokiman ki bann dimoun, letan zot pe fer zot aplikasyon, e sa bann dimoun osi kot SETS, dan biro Mahé, Praslin ek La Digue, zot kapab donn sa lasistans letan, si dimoun i anvi pour fer sa bann aplikasyon online. So, nou aplikasyon pour mwan Out, i pou fermen Vandredi le 28 Out. So, nou bezwen fer sir ki at least dimoun i fer zot aplikasyon avan Vandredi le 28 Out. So, me si ou'n fini apply pandan sa 3 mwan, Avril, Me, Zen, e ou'n ganny lasistans, si i annan ki'n apply pour Zilyet, ou'n ganny lasistans, ou pa bezwen re-apply ankor. I pour bann dimoun ki pe fer zot first time aplikasyon, ouswa bann dimoun ki'n ganny rezete, ki komite pa'n aprouv zot aplikasyon, la zot bezwen fer en nouvo aplikasyon avek nouvo kriter ki nou pou pas lo la osi. Bann dimoun ki'n dan sekter touris, ki pa'n zanmen fer aplikasyon, zot pou bezwen soumet zot aplikasyon parey lezot applicants. Savedir zot, menm si zot otomatikman kalifye, zot pou bezwen fer parey bann lezot applicants, soumet zot aplikasyon. Akoz zot pa'n deza apply ditou, e nou bezwen ganny en pe lenformasyon pour nou kapab assess e konnen konbyen nou pou donn zot vizavi bann dokiman ki zot donnen. So, menm si zot dan sa sekter touris ki otomatikman zot kalifye, zot pou bezwen fer zot aplikasyon si zot pa'n deza fer li avan. I annan ki, par egzanp, mwan Zilyet nou'n vwar, i annan drayver taksi, ouswa i annan bann pti lotel ki zanmen zot in fer li, e zot osi zot in bezwen soumet tou sa bann lenformasyon. Pour mwan Out, nou pe sanz en pe kriter, akoz nou'n vwar ki nou'n ganny bokou konplent, sirtou lo sa striktir bann larzan ki ti annan dan kont labank. E nou'n vwar ki sa premye 4 mwan ki nou'n fer li, nou anvizaze mazorite sa bann biznes in servi sa larzan pour zot soutenir zot biznes. E nou'n sanz en pe bann kriter, me still zot pou bezwen soumet zot bann bank statement. Bann kriter ki nou pe mete pour mwan Out, nou pe dir ki ou bezwen fer sir ki sa biznes i anrezistre, ouswa i ganny license, i en license biznes. E zot in fini lodge zot tax return, business tax, 2017 an montan. Ou pa kapab annan en outstanding business tax return 2015, 2016, otomatikman ou bezwen al kot SRC, al sort out ou tax issues ki ou annan avek SRC. Bann biznes i bezwen demontre ki zot ti dan loperasyon ouswa in existence avan Mars 2020, akoz nou pa anvi ki biznes la, par egzanp, zot pe al anrezistre la an Me, apre zot pe vin lasistans. Akoz ou'n fini konnen lekonomi pa pe fer byen, ki mannyer la ou fek al anrezistre. Bann lezot kriter osi pour donn lasistans finansyel, nou anvi konpar, ou bezwen soumet Zanvye, ou kont labank Zanvye ek Fevriye 2020, nou pou konpar li avek Zanvye avek Fevriye 2019, e ou bezwen demontre ki ou annan ou turnover ti apepre at least 90% letan konpar sa de lannen, Zanvye ek Fevriye 2020 avek 2019. Apre osi, ou bezwen demontre komite ki ou'n ganny ou turnover letan konpar Mars a Zen 2020, letan konpar li avek Mars a Zen 2019, ou turnover in redwir par 60%. So, ou bezwen soumet ou bann bank statement pour kapab demontre pour nou kapab konpar sa de lannen ki mannyer ou'n ganny afekte. E osi ou kapab soumet bann lezot dokiman. Par egzanp, si ou'n perdi en kontra, mon konnen par egzanp, i annan lakonpannyen konstriksyon ki si par egzanp, ou'n perdi en kontra akoz COVID-19, kekfwa i annan dimoun ti'n siny en kontra avek ou, ti pe al fer en konstriksyon, me selman avek sitiasyon ki egziste ozordi, zot pa pe go avek sa konstriksyon, ou bezwen soumet, montre nou ki, OK, mon ti annan en kontra avek tel lakonpannyen, be mon'n redwir e pa mon'n kapab fer. So, bann adisyonnel dokiman, ou bezwen kapab demontre ki mannyer COVID-19 in fer sa lenpak lo ou. Nou konnen osi, par egzanp, i annan bann cleaning kontrakter, par egzanp, ki'n perdi kontra avek gouvernman. Sa osi i ouver pour zot, e zot bezwen kapab soumet sa bann dokiman e demontre ki mannyer, par egzanp, la zot in perdi kontra, e i en pe difisil kekfwa pour zot ganny bann nouvo kontra an deor, an vi avek sitiasyon lekonomi ki egziste ozordi. Nou anvizaze, hopefully, letan dimoun pe fer zot aplikasyon, zot get byen demann, bann kondisyon ki nou'n mete e ki bann dokiman ki nou pe demande. Akoz souvandfwa, kekfwa en dimoun i war ki komite i tarde avek son bann aplikasyon letan i pe assess, nou vwar ki sa dimoun pa'n soumet tou dokiman. Me sa dimoun avan i press lo online, avan i press pour li soumet son bann dokiman, son aplikasyon, i bezwen fer sir ki in soumet tou sa bann dokiman ki nou'n demande, e sa i a fasilit prosedir letan komite pe assess. So, nou anvi zis dimoun i fer sir ki at least i meet sa deadline, bann ki bezwen soumet sa July payroll, si ou'n fer li, ou pa bezwen soumet ankor, me selman by Vandredi, bann ki pa ankor fer li, fer li silvouple, avan le 21, e bann ki pe anvoy zot aplikasyon lo sa normal process, tou keksoz i online, zot bezwen fer li avan le 28 Out. Mersi. Me mon konpran gouvernman ti'n fer sa progranm FA4JR pour ziska Desanm. Be ki arive odela Desanm, parey nou'n vwar i annan bann pei ki zot ti'n kontrol COVID-19, e la nou'n vwar dan nouvel ki zot pe reganny ankor logmantasyon dan ka COVID-19. Aktyelman, nou pe travay lo mid-year review, lo bann kondisyon makroekonomik ki ti egziste letan nou ti pe fer amended budget 2020. Nou pe travay lo mid-year review pour nou vwar ki mannyer nou anticipate reveni avek spending pour ete ziska Desanm. E nou pou konplet rapor by end ouswa dezyenm semenn Septanm. E sa rapor pou available parey kondisyon in mete dan lalwa. E secondly, ki nou pe travay lo la se bidze 2021. Baze lo bann nouvo forecast ki nou pe fer, e baze bann nouvo kondisyon makroekonomik ki nou pe assess aktyelman, e diskisyon avek sekter prive. Definitivman, letan once ki nou konplet sa exercise, Minister Finans pou dan en pli bon pozisyon pour dir ki ou anticipate starting an Zanvye 2021, avek striktir bidze ki nou pe travay lo la. So, definitivman, nou pe travay avek diferan senaryo ki striktir ki nou pou met an plas konmansman 2021, dapre resours ki nou pou annan. Msye Payet, resaman in annan bann lartik dan medya konmkwa Berjaya ti pe rankontre problenm finansyer, son kontra pa ti pe ganny peye. Be i pa'n ganny lasistans FA4JR li. Be avek sa bann dernyen devlopman, eski sa i vedir pour dir la prezan zot pou kapab apply zot osi, si kontra i still zot pa ankor ganny peye, e eski zot bann travayer Seselwa pou ganny peye? Pour Berjaya, i dan lendistri touris, se en lotel ki dan lendistri touris, otomatikman, si i pa'n ganny premye 3 mwan, otomatikman i pou kalifye an Zilyet. So, mwan mon kapab konfirmen, definitivman in ganny lasistans pour mwan Zilyet. Me letan ou regard kontra ki ti annan gouvernman, baze lo karantenn, ki gouvernman in pran sa landrwa konman karantenn, nou ti ankor pe finaliz son kontra. Nou ti'n pey li premye 2 mwan, me selman sa mwan apre ki nou pa ti ankor pey li, mon krwar konmansman mwan Me avek Zen nou pa ti ankor pey li, baze akoz nou pa ti ankor fini negosyasyon. Parey ou konnen, letan ou pe fer peyman, ou bezwen pey dapre en kontra ki egziste. Me mon kapab dir ki nou'n fini finaliz avek Attorney General kontra, e nou anvizaze, hopefully sa semenn, siny kontra avek Berjaya. Eski i annan bann biznes petet ki'n ganny asiste e ki'n sorti dan sa progranm? Ziska prezan, non. I annan kekfwa biznes ki'n, zot lasistans in ganny redwir. So, mwan mon anvi lans en lapel osi avek bann biznes. Par egzanp, si i annan Seselwa ki'n kit zot biznes, parey nou'n dir, zot bezwen enform FA4JR komite pour dir, mon ti annan mon senk travayer, me selman de travayer in exit dan mon lakonpannyen, e mon pa bezwen lasistans pour 60 000 roupi, mon bezwen zis lasistans pour 30 000 roupi. Si i annan biznes pa pe fer li, e si demen nou vwar letan zot soumet zot payroll avek SRC, akoz tax osi ki nou liaise avek SRC pour nou regarde si sa bann biznes pe pey tax, pe pey fon pansyon. Si demen nou liaise avek sa de entity, nou vwar ki zot in soumet en payroll pli ba, ou pou bezwen rann sa larzan ki gouvernman in donn ou. Me osi nou ankouraz bann travayer, si zot arive kekfwa zot in kite travay dan sa lakonpannyen, zot pa'n al dan SETS ouswa en scheme ki egziste avek Departman Lanplwa, zot kapab zis enform Minister Finans, mon ti travay avek lakonpannyen A, me la mon nepli travay avek li. E sa bann dokiman ki nou kapab ganny adisyonnel pour nou kapab donn, fer revizyon lo sa lasistans ki nou pe donn sa biznes. Me zis pour konfirmen, tou bann biznes ki'n ganny peye ziska prezan, nou pe kontinyen, me selman zot lasistans finansyer i kapab ganny redwir dapre si i annan travayer ki'n kite. Me sepandan, si i arive ki, par egzanp, i annan biznes ki mon konnen ti pe anploy entirely zis etranze, la definitivman i pa pe ganny sa lasistans akoz i pou purely zis Seselwa. So, i annan bann sirkonstans ki'n arive, ki nou'n vwar. Par egzanp, i annan sekter ki nou ti vwar ki zot pa 100% zis travayer etranze ki zot ti pe anploye. So, definitivman, in redwir e zot pa'n ganny sa lasistans. Msye Payet, can you maybe talk about, like, detail a bit? You kind of asked the question, but maybe in more detail, ki pou arive apre Desanm, akoz this is supposed to go until December, then I guess it's gonna be reviewed. But when you look around, the most things being impacted are smaller companies. The big, big companies, not less, but the people more affected is the smaller companies. And then the cost of life seems to, it's getting worse and worse. No one thinks this will be okay by 2021 on a global scale, and we are very dependent on the external world. So do you think that the government is gonna push this forward beyond December? And maybe what effect will that have on the budget? Yeah. Ki mannyer nou pe get lekonomi mondyal avek lekonomi Sesel, ki mannyer sirkonstans ki mannyer i ete, definitivman mon krwar ki gouvernman i bezwen kontinyen donn sa lasistans. Me sepandan, dan ki striktir sa lasistans i vin devan, sanmenm sa ki nou pe evalye bann diferan opsyon. Bann diferan opsyon pour kapab nou determinen ki mannyer nou donn sa lasistans konmansman 2021 e lekel ki nou targete e ki bann opsyon ki nou annan. Me definitivman sa i pou bezwen pas dan en striktir bidzeter, letan nou pe fer bidze 2021, e osi once ki nou prezant bidze avek Lasanble Nasyonal an Novanm ouswa an Desanm 2020. So, lasistans, me dan ki striktir ki nou met li, sa menm ki nou pe kontinyen diskite pour vwar dan ki model, framework ki nou servi. Me selman baze lo sirkonstans ekonomik mondyal avek Sesel, nou vwar definitivman sa lenpak ki pou still la 2021. Nou ti a wish kekfwa keksoz i ti pou amelyor en pe pli vit, me selman nou vwar i pe pran en pe letan pour keksoz reaziste. Me dan ki striktir sa, definitivman, once ki nou fini finaliz bidze, nou pou kapab donn en pe plis detay lo la. Okay. Apre, you mentioned you'll be getting some assistance from people that are with SETS in regard to checking applications and stuff like that. I don't know if you can answer this question, but from the financial side, what can you say about what's going on with people who are going through SETS scheme? Akoz osi, when you look at this, the people that are taken under SETS, they are only being placed in certain avenues, whereas you have other sectors that are in need of staff, and zot pa pe ganny sa bann staff, like, because it looks like the people that are taken under SETS, they're either working for SETS or helping the government in one way or another. Zot pa pe al dan lezot sectors, and I know a few off the top of my head, ki zot pe rod travayer, they're not getting it. Mon pa konnen si ou kapab koz lo la. Letan nou'n get lasistans, bann striktir ki gouvernman in met an plas, through SETS, avek Departman Lanplwa, nou pe ankouraz biznes pour zot apros sa bann striktir ki egziste pour evalye si i annan dimoun ki zot kapab retrain dan sa field, akoz kekfwa i annan bokou dimoun ki'n ganny train dan sekter tourism, me selman letan ou regarde, si par egzanp i annan bann nouvo loportinite, e letan ou regard CV sa bann dimoun, ou kapab retrain li towards sa bann nouvo sekter. Nou kapab, si par egzanp i annan de trwa legzanp, si i annan dimoun kekfwa pe apros SETS, zot pa pe gannyen, me selman nou kapab kekfwa ganny en pe sa bann legzanp pour nou vwar akoz, e nou kapab diskite avek SETS. Me osi i annan bann lezot striktir, par egzanp, i annan bann graduate ki'n anrezistre avek Departman Lanplwa. E par egzanp, nou kot Minister Finans, dan sistenm FA4JR, pour asiste nou avek bann prosedir, pour met sistenm lo sa online platform. Nou'n servi en pe bann graduate through Departman Lanplwa, e nou'n kontakte zot, e zot in donn nou at least wit graduate. So, nou ankouraz zot, si zot apros sa bann striktir, si zot pa pe gannyen, zot kapab donn nou en pe bann detay, e nou ava vwar avek sa bann striktir ki nou met an plas akoz. E letan ou regarde, sa bann dimoun, sa bann travayer, par egzanp, ki anrezistre avek SETS, apre ek Departman Lanplwa, gouvernman i deza pe pey zot. So, i pa pou cost adisyonnel, par egzanp, pour sekter prive. Sanmenm sa ki nou pe ankouraz zot pour tap laport kot SETS, ouswa kot Departman Lanplwa, pour pran sa bann dimoun on board, ki at least gouvernman pe kontinyen asiste, me selman zot kapab servi sa bann dimoun, vi kekfwa zot sekter dan lekonomi, zot i pe agrandi konpare avek lezot sekter. So, i en diskisyon ki nou kapab gannyen avek SETS pour nou vwar si i annan demann ki'n vin kot zot e zot pa'n kapab asiste ziska prezan. E osi ki nou pe fer, nou pe fer sir ki at least, par egzanp, bann dimoun ki bann small self-employed, anba Form 2, ki at least ou pran sa pool dimoun, i annan apepre 2145 zot ki pe ganny peye, diferan kategori, zot osi ou kapab servi zot dan en domenn akoz i annan, par egzanp, i annan dimoun ki anvi ganny retrain. Akoz in vwar kekfwa sa sekter ki ladan, ouswa sa biznes ki ti pe fer, i pa pou amelyore sitan vitman. So, i anvi li kekfwa al dan en lezot sekter, ganny en training avek on the job avek sekter prive, bann sekter ki pe fer byen. Me nou kapab travay konzwentman avek SETS pour vwar lekel sa bann biznes ki'n demann en pe sa bann dimoun e pour vwar rasyonnal akoz kekfwa zot pa'n kapab asiste. Nou a rod sa lenformasyon avek SETS, avek Departman Lanplwa osi, si sa pe arive. Mersi pour sa lenformasyon. Msye Payet, ou'n mansyonnen pour dir bann kriter pour ganny asiste anba FA4JR pe sanze. Eski zot komite pe ekspekte en logmantasyon oubyen en bes dan lakantite dimoun ki zot pou bezwen asiste? E si i annan en logmantasyon, ki bann provizyon ki zot in fer dan zot bidze pour kapab donn sa lasistans finansyer? Nou ekspekte pour konmansman mwan Out annan en increase. Akoz nou'n vwar ki kekfwa i annan sekter ki, letan ou regard lekonomi Sesel ki mannyer i ete, tourism i kontribye apepre 24, 25% GDP. Me letan ou regard bann lezot sekter, definitivman i annan sa lenpak endirek avek tourism. So, tourism in ganny afekte, so definitivman i pe afekte lezot sekter. So, sanmenm sa nou ki, letan ou regard an Avril, tou sekter ti fer aplikasyon. Me, par egzanp, ou konnen, i annan bann sekter ki nou pa ti asiste zot. Me nou'n dir ki i kapab arive mwan Out la, nou kapab asiste zot, me selman baze lo bann lenformasyon ki zot donn nou. Par egzanp, avan sa, par egzanp, letan ou get sekter konstriksyon, Class 1 avek Class 2. Nou pa'n asiste zot, kekfwa zis apepre kat lakonpannyen. Me selman i kapab arive avek sa nouvo striktir ki nou pe met an plas la, i kapab arive, i annan letan zot soumet sa bann dokiman, nou bezwen asiste zot. So, definitivman nou, sa larzan ki nou mete dan bidze, nou kapab ale Desanm, me selman tou le mwan nou evalye sitiasyon bidze dapre demann ki nou pe gannyen avek sekter prive. Par egzanp, letan ou konpar pour mwan Zen, nou ti depans nou pour mwan Zen 174.7 milyon roupi. Me letan ou regard pour mwan Zilyet, akoz kondisyon in sanze, i ti annan en rediksyon, nou'n depans nou apepre 119 milyon roupi. So, tou le mwan, varyasyon i sanze dapre sirkonstans letan nou pe evalye. So, nou pa anvizaze kekfwa sa sonm 119 milyon roupi i tonbe. I kapab kekfwa tonm en pti gin, baze si i annan Seselwa ki'n kite dan sa bann sekter ki nou pe asiste, e sa bann Seselwa zot annan bann sekter kekfwa ki pe fer pli byen dan lekonomi. E zot annan bann sekter ki pe fer pli byen, zot, letan zot vin lo lasistans, baze lo bann kriter, zot pa kalifye. So, i annan en azisteman ki ganny fer, e nou tou le mwan nou evalye sitiasyon bidzeter, taking into account sirkonstans, nouvo kriter ki nou met an plas. Mon konpran ti annan bann self-employed ki ti pe ganny asiste anba sa progranm FA4JR, ki aprezan zot pou aret ganny asiste anba sa sistenm? Tou bann self-employed ki'n ganny lasistans, nou pe kontinyen. Me an Avril nou, i annan ki nou ti tire lo nou lalis akoz nou ti met en lalis restriksyon. Par egzanp, nou ti tir tou bann daycare centres, daycare operators, akoz zot ki mannyer sitiasyon i ete, zot in ouver avek zanfan. Nou ti tir bann takeaways, bann hairdresser, bann barber shop. Me letan ou regard pour mwan Out, sa i ouver pour nenport biznes. Otomatikman i ouver pour nenport biznes, me zot bezwen kapab demontre baze lo bann kriter avek sa bann dokiman, baze lo bann kriter ki nou pe met devan. Me si i annan bann self-employed ki aktyelman pe ganny lasistans, nou anvoy tou sa bann lenformasyon kot SETS, e SETS i met zot dan bann progranm. Par egzanp, i annan bann taxi driver ki i annan en bon pe zot, e sa bann lenformasyon i ganny pase kot SETS, e SETS li regarde dan ki progranm i met zot. Par egzanp, si i annan bann training through COVID-19 prevention, bann keksoz koumsa, i kapab travay avek Departman Touris pour fer sir ki at least sa bann dimoun pe konpran nouvo normal ki nou pe viv ladan. E kapab met zot dan bann lezot progranm osi. Ouswa i kapab annan bann restriktirasyon, i kapab vwar ki bann nouvo striktir ki pe met an plas, e i kapab konmans en lapel dir, be ok, i annan sa bann nouvo loportinite ki nou pe train dimoun ladan, si ou anvi angaze ladan. So, i annan en lantant, en koze avek sa bann self-employed, avek SETS osi. Me bann dimoun ki'n kontinyen an Zilyet, sa bann lenformasyon ki nou pou donn SETS. Me i annan ki kekfwa ti sorti pour mwan Zen, baze lo bann lalis restriksyon ki nou ti mete pour mwan Zen, i annan ki'n sorti. Savedir zot kontinyen ganny peye anba sa progranm? Yes, wi. Bann ki deza zot pou kontinyen. Me si i arive, par egzanp, si sak fwa letan SETS i call zot, e zot pa pare pour partisip dan bann progranm avek SETS, SETS pou enform komite e otomatikman nou pou bezwen sorti, tir zot lo lalis. So, zot osi zot bezwen angaze avek progranm ki SETS osi ki pe met online. So, zot bezwen annan sa langazman avek SETS. E si demen, si zot pa turn up, ouswa zot, sak fwa SETS i call zot, zot dir non, e SETS otomatikman pou fer nou konnen e nou kapab tir zot lo lasistans ki nou pe donn zot. Nou'n ariv alafen nou konferans lapres pour ozordi. Mersi pour swiv. Mon retourn ou lo lantenn, avek lantenn SBC.